Tere hea punktivaataja! Kui tavaliselt oleme enda saadet teinud kuskil kinosaalis, siis täna tulime välja, et siin enda saadet läbi viia. Tänases saates tuleb juttu neljast erinevast filmist ning räägime natukene ka filminoorte veebis realist nimega Reaalsus. Mina olen Leho Lehis ja soovin teile head saate vaatamist! Täna saates uurime, mida tähendab äärelinna kangelastele naabrivalve ning mängu tulevad ka tulnukad, kes üritavad iga hinna eest planeeti maa hävitada. Mängufilm Puhastus räägib aga noorest prostituudist, kellel õnnestub põgeneda oma vangistajate käest. Puhastus on Sophie Oksaneni rohkem kui 20 keelde tõlgitud menuromaani kinoekraniseering. Kes meist ei unistaks põrgulikest pulmadest? Komöödia originaal pealkirjaga A Few Best Men võiks olla lausa pohmakas, kuid briti musta huumoriga. Õudusfilm Tšernobõli päevikut räägib aga mööda Ida-Euroopat reisivatest noortest ameeriklastest, kes satuvad aga tegevuse käigus väga teravate elamuste otsa. Nüüd aga kõigest lähemalt. Here we go. So, I know I said we're going to Moscow. Yeah. You guys ever heard of Chernobyl? Yeah. That's where the nuclear disaster happened. Yes. Have you heard of extreme tourism? You're incredible. Who's coming with Paul to Chernobyl? Mööda Ida-Euroopat reisiv noorte ameeriklaste grupp satub teravaid elamusi otsides koos ekstreemturismi giidiga Pirtjapti linna, kus elasid kunagi Tšernobõli tuumajaama töötajad. Alguses tundub neile, et see on lihtsalt üks maha jäetud kummituslinn, kuid pimeduse saabudes saavad nad aru, et sinna sõit oli tappev viga. Anybody else have a story like this? We should go now. It's going to get dark soon. The virus has been destroyed. Control на точке Припять. Где вас носит? Yeah, you hear that? It sounds like a baby. Are you sure we're out here alone? Oh my God. Õudusfilmi Tšernobõli päevikud loo autoriks on Noorem Peli, kes hirmutas maailma kinokülastajaid selliste filmidega nagu Paranormaalsed nähtused ja Astraal. Where are we going? Come on! We need to find them. If we go back here. Oh, no, it's not. We probably can tell if we have to go Sorry. Back. No, we have to go. Oh, my God, no, we have to go. Hello? Following us. Not following us, they're hunting us. They got him! I'm not leaving without my brother! Please help us! Sina kui regulaarne punkti vaataja tead kindlasti, et meil on käimas hetkel auhinna mäng, mille auhinnaks on kassenergia jooki Dünamiit. Kuna osalejaid oli nii palju, otsustasime, et pikendame seda aega 1. augustini,
Nii et nüüd on ka sinul võimalus võita endale kastenergia jooki. Juhised, kuidas seda saada, leiad siit. Nüüd liigume aga filmi puhastustreileri juurde. Noorel prostituudil Saaral õnnestub põgeneda oma vangistajate käest. Jälitajad tihedalt kannul peidab ta end üksikusse talumaja oma ainsa Eesti sugulase Alide juurde. Kahe naise loos hargneb lahti armastus ja armukadedus, viha ja andeks andmine, sõda ja ajalugu. Puhastus on Sofi Oksaneni rohkem kui 20 keelde tõlgitud menuromaani kinoekraniseering, osades Laura Pirn, Kristjan Sarv, Jaanik Karum ja paljud teised. Film linastub eesti keeles. Inimene põgeneb nii kaua kui jõuab. Ja kui enam ei jõua, läheb ta peitu. Surprise! Kuidas peetakse pulmi Austraalias? Austraalia pulm tähendab luksuslikku laulatustseremooniat, palju alkoholi ja kolme sõpra, kes panevad püsti rajupeo. Samuti ei puudu sealt pruudi lesbiline õde, terava keelega pereisa ning pereema, kel selja taga tormiline noorus, mis nüüd välja lööb. Juba juulis on kinodes äge komöödia pulmapeost, mille peigmehe sõbrad muudavad tõeliseks põrguks. This is Ramsay. And he's a son Dad never had. What is Ramsay doing in my room? I don't really want to deal with that on my wedding day. Sorry. I think I must have picked it up from Ray's by mistake. You don't steal drugs from a guy like Ray. It's not too late to elope. Oh, Jesus, we've lost Luke. We're going to have to take care of the best man's speech. Is that Ray's coke? This will give me a bit of confidence up there. Really? Good afternoon, Barbara. Is that cocaine? Yeah. Well, don't just stand there gawping. Line 'em up! Whatever's coming on here, just sort it out. Put your hands together for the best man's toast. Tits. Tits. It's supposed to be the most memorable day of my life. Well, it probably is in a way. Yes? You know CPR, don't you? Not on barnyard animals. Stand at the match that everyone attacked and it turned into a ballroom blitz. And the girl in the corner's a boy, I wonder and it turned into a ballroom. It's not what it looks like. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Tom. Komöödia originaalpealkirjaga A Few Best Men on alla 12-aastastele keelatud ning linastub kinos Cinnamon 6. juulil. Veebiseriaal Reaalsus räägib loo eeskujulikust noormehest, kes enda endise klassivenna tõttu elu hammas rataste vahele satub. Ja meil on siin ka seriaali regissöör Sander Valge ja tervist! Tervist! Millest siis seriaal ise räägib? Seriaal räägib nagu öeldud eeskujulikust noormehest, kes siis satub enda endise klassivenna tõttu elu hammas rataste vahele. Ja nagu ikka, jamades on üksi halb olla, siis tiritakse teised kaasa. Ja sellest hakkavad siis erinevad probleemid seal tulema. Ja kas siin on veel ka võimalik registreeruda, et näitleks saada? Otse loomulikult. Kuni 5. juulini on võimalik kõikidel huvilistel siis ennast kirja panna seriaali castingutele, mis toimuvad 5. juulil kell 10 Tartus Anne Noortekeskuse multimedia laboris. Ja ennast tuleks eel registreeruda
siis aadressil filminoored.ee/veebiseriaal. Ja mida ootate näitlejatelt? Kas eelnev näitlemiskogemus on ka oluline? Eelnev näitlemiskogemus ei ole kohe kindlasti mitte oluline. Et tuleks lihtsalt rõhku panna sellele julgusele ja loomingule. Et kaasa tuleks võtta castingule kindlasti kannatust ja head tuju, sest et tahtjad on tõesti palju ja võiks arvestada sellega, et ootamine võib venida pikaks. Kas eelnev kogemus on ka oluline? Ei, eelnev kogemus ei ole tegelikult oluline. Võib-olla ainult operaatoril tuleb kasuks, sest et päris nullist teda ei õpeta sellisel tasemele, mida oleks seriaali tegemisel tarvis. Küll aga monteerijatel, grimeerijatel, kunstnikel need saame koha peal välja õpeta ja saame teha neist täitsa arvestatava meeskonna liikme. Aga suur aitäh teile, Sander Valge, ja teie olete režissöör. Täpselt nii. There is an alien invasion happening. They're among us. Any one of these people could be an alien. Check her out. It's like she's studying some new discovery. Some bizarre human circle fruit. Should I put it in my flavor snout? Look at this piece of shit over here. That alien hasn't learned how to eat properly yet. He's so primitive. So dangerous. Motherfucker. That's the kid that's all over Chelsea's Facebook page. Magnums, there's no way your dick's big. Hey. Some people's dicks are that big. He's right, they're a big seller. Other people have big dicks, Bobby. Swear to God, I'm gonna rip his dick off. You need two hands, Bobby. Äärelinna kanged vennad moodustavad naabrivalvegrupi lihtsalt selleks, et pääseda igapäeva rutiinist. Kuid peagi võitlevad nad maa heaolu nimel ka tulnukate vastu. We're the neighborhood watch. We're just wondering if you heard anything strange. Why don't you just shut your cocksucker there, dickweed? Nice to meet you. Fuck you, Curly. Why do you want us off his property? There's something we gotta figure out. I mean, we dress Franklin up as a girl. He goes to the door. I'm not gonna go past second with this old guy, but if I have to, I will. I will use both hands. I won't use a mouth. He may use his hands and may not use his mouth. Well, I think you gotta make it all go down before you get found out. Here's the issue. Worst case scenario, you're getting fucked in the ass. Either way, we're gonna find out who this old man is. Either way, we're gonna get involved in this guy's life. Can I tell you something? That could work. What the fuck? Feels like cum. Ew. I dare anyone to touch it and tell me it doesn't feel like cum. Yeah, that's cum. Oh, it's green. It's not cum, but I'm saying it's a cum. It feels like cum. The texture, the flavor, the consistency. It's very cum-like. Hey, guys, stop talking about cum for a second. I found something. Nobody touches this ball until we figure out what it is. Whoa! Oh, Jesus! That's terrible for the cow! But this thing's fucking awesome! Selline sai tänane saade punkt. Veidike lühem kui tavaliselt, kuid loodan, et andestate selle meile. Tuletan teile ka meelde, et 5. juulil on toimumas reaalsuse avalikud katsed Tartus Anne Noorte keskuses. Ja saadet jääbki lõpetama reaalsuse trailer ja minuga kohtute juba 1. augustil. Seniks aga tsiauki tsiau! Kas sul naist on? Noh, kui sa nii kui mul on! Pärides oled, mida sa teed, idioot? Kui järgmiseks nädalaks raha ei ole, siis tuleme sulle külla. Võta oma memekas sõbra agatis ja aja asi kordane. Kuule, ärgsid ülesse või? Tead, milleks sa hakkama said? Sa oled taga otsida mentile pool vägistamise eest ja pluss sa pead neil kraami ka olid pihta türa pea. Mis kuradi? Kraami? Mida sa ajad, mees? Võt selle kraami, saad sa aru? Mis kuradi vägistamisest sa räägid?
haige tsikna. Ütlen lihtsalt nii. Veebiseriaal Reaalsus räägib loo eeskujulikust noormehest, kes enda vana klassivena tottu. Mida? Neil on näiteks olema türast suri välja seal. Mekka meest klaarab. Okei. Okei, tira. See läheb pärast puupärsidesse. Jaa.